ndaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Ndongeye kubaha ikaze muri kino kiganiro kuvayo. Uno munsi tugiye gusangira ijambo ry'Imana rivuga riti hari umunsi izobishira habona. Nibyo jambo ry'Imana tugiye gusangira kuri uno munsi. Turasoma amajambo y'Imana yanditswe mu gitabo cya Zaburi igice cya 50, turahera ku murongo wa 16 tugeze ku murongo wa 21. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Ariko umunyakimana iramubaza iti, wiruhiriza iki kubarira abandi amabwirizwa yanjye, ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe? Kuri nyaya guhanwa, ugashiburira amajambo yanjye inyuma yawe. Iyo ubonye umusuma wemeranya nawe, kandi wifatanya n'abasambanyi. Uhaye ikibi akanwa kawe, ururimi rwawe rwigenera ubugunge. Uganama uvuga nabi uwo muvukana, urementaniriza mwene nyoko bwite. Ibyo urabikora nanjye ngahora, ukiyumvira yuko mpanye nawe rwose. Ariko nzoguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko ukurikirana. Mwami Yesu, ndagushimiye kandi ndaguhaye icyubahiro bw'aya majambo. Reka ano majambo yawe ahindure ubwoko bwawe, azana abantu bawe mu kugororoka, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. N'iri jambo nshuti mwene data turankurikirana rivuga riti hari umunsi izobishira ahabona. Aya n'amajambo y'Imana agaragara nk'imburi Imana ikurabwira ubwoko bwayo. Iravuga ngo umunyakibi arakora Imana ikihorera. Umunyakibi araremereza mugenzi wiwe, Imana ikicecekera. Umunyakibi arasambana, Imana ikicecekera. Umunyakibi arica, Imana ikicecekera. Umunyakibi arakora icyaha cyangwa kiriya, Imana ikicecekera. Ariko iravuga ngo hari iminsi byose nzobishyira ahagaragara maze nkaguhana. Hari umunsi izobishyira ahagaragara maze ikatumaramaza. Nagomba nakubwira inshuti mwene data uri kurangurikira, reka nakubwira inshuti mukundwa, ushobora kuba usambana ugasambanira mu mpisho, bwaca mu gatondo ukaja kuvuga ubutumwa, Imana ikicecekera. Ushobora kuba uri mubeshi, uri umusuma, ukabikora bwaca ukaja kuririmba mu rushengero, Imana ikihorera. Ushobora kuvuga gusambanira mu mpisho, ushobora kuba ukubita umugore wawe cyangwa utuka umugabo wawe, cyangwa urenga ibigo, umubanyi wawe akaba atabizi, n'uwo mwubakanye akaba atabizi. Ariko nagomba nakubwire ngo ibyo ukorera mu mpisho byose Imana irabizi kandi irabibona. Nagomba nakubwire ngo icyaha cyose ukora ukagikora winyegeje, Imana irakizi kandi irakibona. Iravuze ngo hari umunsi ibyo ukorera mu kinyegero, ibyo ukora winyegeje, ibyo ukora wibaza kubibona, izobishyira ahagaragara, izobishyira ahabona. Bisigura ngo hari umunsi Imana izogukura agashambara, abantu bose bakamenya ko uri umusambanyi, abantu bose bakamenya ko uri umwicanyi, abantu bose bakamenya ko ugendera mu by'uburozi, mu by'abapfumu, abantu bose bakamenya ko utubaha, abantu bose bakamenya ko urenga ibigo. Hari umunsi izobishyira habona, hari umunsi izobishyira habona. Abantu bose bakakumenya yuko ugendera mu cyaha, nubwo wiyita umugororotsi, nubwo wiyita uwera, ariko ukora ibyaha byinshi ukabikorera hatabona, ariko Imana ikabishyira habona. Hari umunsi izobishyira habona nshuti mukundwa. Ushobora kuba ukora ibintu byinshi ukabikora binyegeje. Nagomba nakubwire ngo nta namwe amaso y'Imana adashobora gushika ngo abone aho umunyakibi akorera ibyaha. Nta namwe amatwi y'Imana adashobora gushika ngo yumve imigambi mibi y'abanyakibi. Nta namwe Imana itoshika wishoboye kubona ibibi byose ukora, ibyaha byose ugenderamo ukabigendera no mu kinyegero. Nagomba nakubwire ngo hari umunsi Imana izobishyira habona. Icyo kubera cyiza, Imana itarabishyira habona, itarayigaragaza nshuti mukundwa, haracyariho akaryo, haracyariho akanya yuko wihana, yuko wisubirako, yuko wihanura, ukagaruka ku Mana maze ukabireka, ukaza ku nzira y'umusaraba, ukagendera mu kuri, ukagendera mu kwera. Amahoro y'Imana abane namwe mwese, amen.